lungh jorngv gorqv lamh gitv mbuonx aqv. Ih hnoi aengx nzang deix guanh caux nziem nzengc aqv. Ih hnoi aengx haiz kuh yiem deix. Naaiv ih hnyangx bieqc gauh biangh nqoi nziouv nqoi naaiv kuv nqoi nzengc. Da'nyeic hnoi qiex hnyangx nziex kuv mv maaih loh. Yie nziex ndau mingh ziux nzueic deix. Naaiv se mbuo nyei biauv ndau aqv. Naaiv yie mbuo naaiv kuv ziux camv aqv, guanh se kuv aengx oix ziux nyei, ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. Mv deix norqc se yie mbuo uix daaih naaiv, deix se baeqc gopv maah naaiv. Naaiv yie nyic faah ziepc norqc beiv. Naaiv lorz longx nyei ndau. Naaiv baac gauh biangh naaiv. Mv zungv se baac gauh biangh. Nor ziepc nyeic se dorh guai se kungx dorh biauv biangh nor duaan hnangv. Yie mbuo naaiv se jai se bungx zengv hnoi deix hnangv maah, bun ninh mbuo ganh ganh mingh lorz nyanc hnangv. Maiv zeiz wuonx zuqc uix. Biaa nor jiex duaan. Faaux qaqv ndeic kaav. Nor se zungh hlauv. Ih ndau se daaih buatc nzueic, mangc daaih yie mbuo nyei laangz. Naaiv se yie mbuo nyei laangz. Mbuo Iu-Mienh nyei biauv se hnangv nor deix maah. Biauv se nitv zuqc doic. Zingh biauv hnangv, norqc nie zingh zong daaih hnangv, gorngv dorngc. Deix biauv gauh. Biauv gauh se taux zinh hnyangx se cuotv biangh aqv. Guanh maiv nangc nzueic. Naaiv caux zuangx za'gengh jiux nyei. Naaiv deix jiux se zuangx daaih nyanc naaiv. Zungv ganh qiex kuv hlo deix nyei. Duqv lauh gormx faaux ndau. ndeic aqv. O, yie nor se daaih mangc duqv laangz zien maah. Mangc daaih mv deix norqc. A'cangv yie yiem ndau ndiaav wuov. Yie yiem ndau ndiaav mangc hitv sengx faaux ndau ndeic daaih. Naaiv se ndau Iu-Mienh nyei laangz, yie mbuo nyei laangz, yie mbuo yiem naaiv. Naaiv norm biauv buov douc daaih, maaih zengv douc sioux naaiv. Yie mbuo naaiv biauv se nongc nie, nongc nie zong daaih. Nor guai nongc nie, nor guai nongc nie zong banx zingh daaih. Weic zengv buo bung, dangh yie nziec mingh ziux nor nyei zingh bun mbuo mangc oc. Aengx wuov jiex nor se ih saeng. Wuov jiex wuov. Haaix dauh beiv haa se mingh naaic lorz ndie. Naaic ih saeng. Aengx buov se yietc kaaix mienh nyei biauv. Yie nziec mingh ziux diqv dien naaiv norm biauv bun mbuo yietc kaaix mangc oc. Mangc gaax ninh nyei zingh se fungc deix nor zoux. Nyei zingh se nongc nie zong wuov zanc se mienh se mingh muoqv nie daaih zong.